سلام عليكم. كل شي سلام سلام من ليس، كيقولوا ليس فورست ديال روسيا. اليوم جينا هنا باش يلقاو مشرومز شامبينيون، ولا كيقولوا انا ما نعرف، وان شاء الله بارتاجي مانتوما واش تكاين هنايا في الفورست. هيا فورست ديال روسيا كبير. Это хороший, вынимай грибочек. Унтума, киракум, лабасликум, кульши, иншаллах, куну нарзвин, кунжи диалькум кунзвин. У, деба рахнаным шил, башильгау, гадкли мешрумс. Ва, кису одеяли рахага вам. Дарори, уж что дарори, гада бот. Лебот? لبوت حيت وا كاين هناش و دونجرو شويه خاصنا نشوفو اتونسيو مزيان وا باش ولا نخوفو انا نخوفو شويه حيت هادي شحال ما جيش هنا وا وصافي درك لينين ديالي راه غير يدورو مشروم وصافي ولا درك لقاو شي حاجه ضروري بارطاجي مع نتوما صافي يلا درك نبداو الفيديو ديالي بسم الله دافاي Давай, кушай, кушай. Земляничка, фреза. Змеина? Давай еще одно. Зайди. Змеина? Идеально. Зайди, зайди. Гая, стына, гая льгина, вот что льгина. Зайди швия. Зайди швия, ака. Яла. Ребляти. Для машинка. Сафи, ребляти. Ой, ничего Малика, страшного. Герсти. Ничего страшного. Герсти. Есть можно. Давай, вкладывай корзинку. Хатетма. Яла, зайди. Да, маши змин. А да, ма отхаснуш. Мама, тут какой-то блин. Фин. Ля-ля-ля, та да, маши змин, Малика. Маши змин. Маши змин. في سم لا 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 زيدي هل هذا تهوى ماشي زوين شوفي لي واش كاين في هذيك لي هادي ها هو واش كاين بصح هادي راها صخيرة هاي هاكي قولي بصح كون زوينة بلا سهنايا ما تدري يوم يتبقى الشيء ايا فرها وتاني ايا واحدة ايا جوجة نيت ني اوشن ايا زوينة هاي شوف كولي وصح كولي بالصحة يلي اتكسح يلا يلا نشوفو مشرومز شو يانا يلا ايا كسوة ديهلي تك اوه قلت انا هذا كان فيه بزاف هنايا شوفوا لي شحال اوه كاين بزاف ري نديرو هكا وياكلو اوه زوين هيا شوفوا لهنا شوفوا عمرة وزوينة ناموس ما هذا سرايش كي ديري هنايا هاو شوفوا لي شحال لقينا درك هاو هيا هاد وحدة تاك نديرو هنا ناموس ها هو لقيت من البيضة لقيت ها هو واش تمشي هذا ماشي هذا لقينا ها هو او بعد بيك واخا قلت واش تلقيتي قلت لقيت واحد قالت انا لقيت ها هو واحد والله راه الناموس راه ياكل ديرت انا سبراي وديرت داكشي كلشي بصح بحال والو هو ناموس ياكل الناموس
Оба, шар гасхеру збин, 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 збин. Оба. Елам шун зидун, шуфу. Ай, ура, гаджуш. Хти туят. Хти схера, хти кбира. Оба. Обр. Шуфу, шар збин. Ай, ура, хида. Ай, я уже. Опа. Ай, я уже. Свина. И он хатумна. Опа. О, Малика, давай, срывай аккуратненько. Аккуратно, аккуратно. А ты не? Зиди. Зиди, зиди. Давай еще один. Давай. Браво! О, супер! Супер, супер, супер! Супер-пупер! Ауа! Штиш альбзев? Ого! Моя фреза, фреза, фрез. Диале... Кигулю, диале... Эко, био, натураль. Я уже включаю. Аки зиди вахи, да. Зиди кули. Бессаха, Малика. Бессаха, бессаха. Зиди. Гадкли, гадкли миш ром с рагайдиром бльмельх. Бльмельх. Я вас зігнаю. Хате. Ендаки баш бантехш. Ля, ендаки. Малика, там канава. Да, я знаю. Зиди, решвія. Ярбі. Хна, яма байнаш. Макаєш ліма? Та гада кам фрусія швія. Кунг біла каєш штар. Гай, це сабон, це сабон, це сабон. Біса шуфу. Мазала амарат. Мазала амарат. Макаєнаш ліма. Дурка вошта хасна. Малика. Нічого, не пів нога. Да. Хасна дурк ндоуру. Фадиклі мінна. Або чи? Мінна. Подожди, подожди. Радон жого. Станна. Станна бенті. Габра, фіса, фіса, куші фіса. Стане швія, ндоуру, ндоуру, фінрага. Шибласа, минна імків. Яла нам ши минна. Яла. Ендакі май текш. Ушуфом зіалларт. А Маліка? Ага, щоб не було всяких етів. Ва, кунг білек схера, на кунг схера. Лгіді махна мишрум. Огон шмаровські гулю. Баравікі брусія, баравікі. Кун звін, звін, звін. Мара, що дуркат баки хная, адік лбласа, уля рага і бедлю, уля манарав. Шун шуфу. Шуфу лю шхалькань хная, гада. Кулі бенці, кулі шуфу лю шхалькань. Бзев, бзев. Кулі, кулі, бза. Кулі. Кушненька. О, кайн бзев, звін, бнін, бзев. Шуфу, шуфу шхаль. Да, им кимкин смея Блэкбери, Блэкбери, хитрага брусия черника, зима и дирнуах, шуфу. Блюбой. Не, блюбой. Звина, бзев. Там большая черника. Рагай лунит, лунит. Улагила кан была со звина гна. Кунг билам шипсок, у шритрева хитлказ дель гади, а шриндрхам. Ось рига касхира. Бо ж любна трага якулю. Смотри, це большая. Дурк Сафі, дурка найманшарі, жінжу гнає, вона кулю гна. Це большая. Кулі, кулі, бенті, кулі. Я не зайду. Шуфу лі шальзіна, бласа. Звін, абзев. Уф, війна. Кут мактиші, рагнірідним шару. Ге, блядь, га. Бот. Бот, аїд. На мусорага кляу, кляу. Га, бласа, кунхау, я кляу. У кігулі шуфу лішалі звіна, бласа. Бзев, звін. Зев. А, Малика! Ой, я не знаю, дочь.
Я ланзиду, но прежде всего в дар. А я вот ли мльги нагна. А вот куши гна. Звина, звина, звина. Бзев. Ва. Вот что, гулю шокранш, когда творжит им видео. Уля брита ушу фуачи хажа в Руси, я уля сулюши хажа ля Руси, я гулю лёна, я уля поси был ранен цовру, опахта же мантума кульши. Ля-ля, гада малика поганка. Поганка, гада, маши звина. Хате мэнна, хате. Хорошо, что я её палку. Я лабыть, аид, аид, я ланым шо дорг вдар, шо дорг нлердау. Он то хэшна мая усилин, хэлина вдар мама ма баба дьяли. У лайхавдукум бон кураж, лайянкум кульши кульши. У иншалла партеже ше хажа ждида. Блять, швия. У масаляма. Бисламу алейкум.